kodwa babengayazi wayiqanjiwe. Ithi Nkosi yamakhosi, hambani niyobatshela amadoda kuba sawudibana khona eGalili. Ukuze kuvele kalomhlabelelo uthi hambani niyobatshela. Hallelujah. Funda mntanami Izenzo 9 verse 36. Ncwadi yeZenzo chapter 9 verse 36. Sihloko sithi uDorcas. Verse 36. Ke kaloku eYopha kwakukho umfundikazi uthile ugama linguThabitha ekuthiwa ngentetho evakalayo nguDorcas. Yena lowo wayezele imisebenzi elungileyo nasisisa abenaso. Verse 37. Wathi ke ngalomihla wahliwa sisifo wafa. Bathe ke bakuba bemhlambile bemfaka egumbini eliphezulu. Ke kaloku iLida ibikufuphi nje eYopha. Bathi abafundi bevile ukuba uPetrose ukhona. Bathuma amadoda amabini kuye bembongoza ukuba eze kubo angalibali. Wasuka ke uPetrose wahamba nawo. Efikile bamsa egumbini eliphezulu. Bemanga kuye bonke abahlolokazi belila. Bembonisa ukuba zininzi. Bembonisa ukuba zininzi kwazo ingubo zangaphansi nezokwaleka abezenza uDorcas